מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף ע"ז עמוד א'. לאמיר נעמען די לעצטע צוויי שורות דף ע"ו עמוד ב'. די גמרא פרעגט אזוי, התם קרי ליה נער, הכא קרי ליה אלם. מען זעט דעם שינוי הלשון ווען שאול המלך האט זיך נאכגעפרעגט ווער איז דער בחור דא? ווער איז דער דוד המלך? ווי מען האט פריער דערציילט אז מען האט געהאט עפעס א שטיקל שאלה ווער איז בכלל די כשרות פון דוד, איז ער יא א כשר'ע איד, נישט קיין כשר'ע איד, די באבע רות איז געווען א מואבית, נו, מיר ווייסן דאך, די תורה זאגט אונז, איינער פון מואב, איינער פון עמון קען נישט אריין ווערן א חלק פון כלל ישראל, נו וויאזוי קען זיין זיין גאנצע כשרות טויגט נישט, און דאס איז געווען די מעשה דארט מיט אבנר וואס ער האט עס געשטעלט אין פראגע, האט זיך געוואלט פארענטפערן, און אויף איינמאל געקומען דואג און זאגט ניין דיין תשובה טויגט בכלל נישט. און מ'האט אזוי האלבוועגס געענדיגט, אז לכאו' איז דא א דיוק פון די תורה ווייל די תורה רעדט אייביג בלשון זכר, קען איך דיר זאגן זאלסטו וויסן, מואב אבער מלא מואבית, עמוני ולא עמונית, און דאס איז געווען די דרשה וואס מ'האט דא געהאט, נאר מ'האט עס געהאט אפגעפרעגט, ווייל לכאורה איין מינוט, וואס מיט מצרים, גייסטו אויך מאכן דעם זעלבן דיוק? כאילו די פרויען פון די מצרים זיי זענען יא okay? די גמרא געהאט א שטיקל א צווייטע מהלך, דו ווייסט נאך די סיבה פארוואס מען קען זיי נישט נעמען, אשר לא קדמו אתכם במים ובלחם, נו, אבער די פרויען האבן דאך נישט קיין חיוב דאס צו טון, און פאר דעם זאלסטו וויסן די באבע רות, זי איז געווען okay, זי מעג אריינקומען צו כלל ישראל, ווייל אלע פרויען מעגן אריינקומען צו כלל ישראל, און פאר דעם די כשרות פון דוד המלך איז בעצם אלעס כשר וישר. אבער ווייטער אונז האבן געהאט א פראבלעם מיט דעם. פארוואס דארפן די פרויען נישט קומען? לכאו' יא דא א סיבה זיי זאלן קומען. די מענער זאלן צוגיין צו די מענער, די פרויען זאלן צוגיין צו די פרויען, און לכאו' וואלט נישט געדארפט זיין קיין סיבה וואס מ'קען מחלק זיין צווישן די מענער מיט די פרויען. און נאכדעם וואס שאול המלך האט דאס טאקע געהערט, האט אים נאכאמאל געשיקט, זיי מברר וואס טוט זיך. יעצט ווען ער האט זיך באטאנט, מ'האט זיך באגערט פון דעם בחור דא, פון דעם דוד המלך, האט ער גענוצט אנדערע ווערטער. פריער האט ער גענוצט די ווערטער פון נער, און הכא קרי ליה אלם, דאס קינד, און אויף דעם וויל איך פארשטיין, וואס איז די שינוי הלשון דא ווען שאול המלך רעדט? און אויף דעם זאגט די גמרא הכי קאמר, לאמיר דיר מסביר זיין, הכי קאמר ליה. ער זאגט אזוי, הלכה נתעלמה ממך, שאול המלך רעדט צו אבנר, און ער זאגט אים זאלסט וויסן, איך מיין נישט דא צו עפעס קליין מאכן דוד המלך, און פאר דעם נוץ איך א אנדערע לשון, איך וויל דא כאילו מרמז זיין, איך האב דיר דא געפרעגט א שאלה, ווער איז דער דוד המלך? און דו קענסט מיך נישט עכטיג ענטפערן, האט ער יא א כשר'ע יחוס, האט ער נישט קיין כשר'ע יחוס? די שאלה איז איינער וואס קומט פון מואב, איינער וואס קומט פון עמון, צו זיי זענען כשר וויבאלד ס'איז פרויען, צו זיי זענען יא כשר אריינצוקומען צו כלל ישראל, די הלכה איז געווארן פארלוירן פון דיר, און פאר דעם נוץ איך דעם לשון מי זה האלם, כאילו ווער איז דער וואס פון דיך איז דאס געווארן פארלענדעט וואס די הלכה איז מיט יענעם. און פאר דעם מיינט נישט דא יענעם אוועקצומאכן, נאר מיינט צו זאגן כאילו אבנר, עס טויגט נישט די מצב, איך האב דיר געפרעגט עפעס און דו ווייסט נישט. און פאר דעם זאגט אים, צא ושאל בבית המדרש, גיי ארויס אין בית מדרש, פרעג דיך נאך, און זיי מברר וואס די הלכה איז מיט אים. ושאל האט ער טאקע געפרעגט, אמרו ליה האט מען אים געזאגט, עמוני ולא עמונית, מואבי ולא מואבית. תורה זאגט מען קלאר בלשון בלשון זכר, בלשון זכר מיינט צו זאגן זאלסטו וויסן, דווקא די זכרים פון עמון זיי זענען א פראבלעם, דווקא די זכרים פון מואב זיי זענען א פראבלעם, אבער עמונית און מואבית זיי זענען okay. נאר אקשי ליה דואג כל הני קושייתא, די אלע קשיות וואס מ'האט פריער דערמאנט אויפן פריערדיגע עמוד, איז דואג נאכאמאל אנגעקומען און האט געפרעגט, לכאורה, ממזר גייסטו אויך אויסטייטשן אזוי? האסט געוואלט פארענטפערן וואס מיט מצרי? און דאס איז געווען די גאנצע שמועס וואס ווייטער מ'איז געגאנגען מיט דעם אשר לקדמי, זיי וואלטן נאך אויך געדארפט גיין. און פאר דעם זאגט די גמרא טאקע, ער האט געפרעגט די אלע שאלות, און אישתיקו, די בית דין דארטן איז געבליבן שטיל, דאס הייסט ס'איז טאקע געווען א שטיקל ספק, וואס איז יעצט די הלכה, וואס טו איך מיט דעם דוד המלך? און דערציילט די גמרא אז בעו לאכרוזי עליה מ'האט געוואלט גיין אויסרופן אויף אים אז דער מצב פון דעם יונגערמאן דא טויגט נישט, ער איז נישט קיין כשר'ע איד. מיד זאגט אונז דער פסוק ועמסה בן איש ושמו יתרו הישראלי אשר בא אל אביגיל בת נחש. איז גראדע בת נחש איז צו צייכענען אז דער נחש וואס הייסט אזא נאמען נחש? נאר דאס באציט זיך אויף אויף דעם טאטן פון דוד המלך פון ישי, וואס ער איז געווען אזוי ווי א נחש, ס'הייסט די גאנצע, נישט ער איז געווען, זיין גאנצע, ער איז געווען אזא ערליכע איד, אזא דערהויבענע איד, די גאנצע מיתה וואס איז אים געקומען איז נישט געווען ווייל ער האט געמאכט עפעס א עבירה, ער איז געווען ממש לויטער פון עבירות, נאר אז וויבאלד ס'איז געווען די עוון הנחש, וועגן דעם האט ער געדארפט שטארבן, איז וועגן דעם בת נחש מיינט באמת צוצוצייכענען צום טאטן פון דוד, דאס באצייכנט צו ישי. וכתיב, למעשה דא נאך א פסוק, וואס דער זעלבער יתר וואס פריער האט מען אים אנגערופן מיט וואס פריער האט מען אים אנגערופן יתר הישראלי, איז דא נאך א פסוק וואס דער פסוק זאגט אונז יתר ישמעאלי, און אויף דעם דארף איך פארשטיין וואס טוט זיך מיט דעם איד, דער יתר איז געווען ישראלי, איז געווען א ערליכע איד, אדער ישמעאלי קומט פון ישמעאל, וואס טוט זיך מיט דעם, וואס געב איך אים אזא סארט טיטל אז ער איז א איד? נאר אמר רבא זאגט רבא, מלמד שחיגר חרבו כישמעאל. ער האט ארויסגענומען זיין מעסער, האט ארויסגענומען זיין שווערד אזוי ווי א ישמעאלי, און האט געזאגט אזוי, ואמר, כל מי שאינו שומע הלכה זו, יעדער איינער וואס הערט נישט צו צו די הלכה, ידקר בחרב וועט ווערן געשטאכן מיטן שווערד. כך מקובלני מבית דינו של שמואל הרמתי, אזוי האב איך בקבלה פונעם בית דין פון שמואל, און אויף א קבלה זאלסטו וויסן גייט מען נישט פרעגן, איך האב די קבלה פון דעם, אז וואס עמוני ולא עמונית, מואבי ולא מואבית, און פון דעם זאלסטו וויסן, דוד המלך איז א ערליכע און א כשר'ע איד. און דאס איז געווען דער טיטל וואס ער האט דא באקומען, יתר ישמעאלי, נישט ווייל ער איז געווען א ישמעאלי, נאר ווייל ער האט זיך אויפגעפירט לגבי די נקודה ווי ישמעאלי, ארויסצוברענגען דעם דין זאלסטו וויסן, די הלכה איז טאקע אזוי, שמואל האט אזוי גע'פסק'נט, זאלסטו וויסן אז עמוני ולא עמונית, מואבי ולא מואבית. נאר אויף דעם קלערט די גמרא מי מהימן? א מענטש איז יעצט עפעס באגלייבט אין אזא סארט מעשה, תוס' זאגט נאך מער, לכאו' דא עפעס געווען א קירבה דא, און וועגן דעם האט ער געהאט א געוויסע אינטערעסע אז דוד המלך זאל זיין א ערליכע איד, אז דוד המלך ווערט גע'כשר'ט, וועט זיין משפחה אויך ווערן גע'כשר'ט, און פאר דעם דארף איך פארשטיין מי מהימן, עט ער ווערן באגלייבט אויף אזא סארט מעשה? ואמר רב אבא אמר רב, כל תלמיד חכם שמורה הלכה, יעדער איינער וואס איז פסק'נט תלמיד חכם קומט דא פסק'נען א הלכה, הייסט א הלכה וואס די עולם איז נישט באקאנט דערמיט, און ער קומט צו עס מחדש זיין, נו, ס'איז זיינס א חידוש, ס'איז זיינס א געדאנק, און יעצט זאלסטו וויסן, אם קדם מעשה אמ אם קודם מעשה אמרו, אויב קומט ער מיר דאס פארציילן פאר ס'איז בכלל נוגע, נאר מ'רעדט אים עס מערשט פון א געוויסע הלכה, און ער פסק'נט מיר, און ער זאגט מיר א מורא'דיגע אינטערעסאנטע חידוש, איז דעמאלס אוודאי שומעין לו קען איך אננעמען זיין הלכה. אבער ואם לאו, אבער אויב קומט ער נישט פארדעם, נאר יעצט בשעת טוט זיך א טומל, יעצט וואס איז נוגע למעשה, אויף איינמאל רוקט ער זיך יעצט אן, אה דו ווייסט איך ווייס דאס און דאס איז די הלכה, דעמאלס אין שומעין לו קען איך נישט אננעמען זיין הלכה, ווייל איך האב מורא ער איז שוין צו invested אין זיין פסק, איך האב מורא אז ער מאכט דא זאכן וואס ער מיינט ס'איז טאקע אזוי געווען, אבער ס'איז נישט געווען אזוי. און אויב אזוי לכאו' דא די מעשה קומט דער יתר, און ער זאגט זאלסטו וויסן, שמואל הרמתי האט אזוי גע'פסק'נט, און פארדעם די שאלה וואס איז דא יעצט אויפן טיש, ווי תוס' זאגט ס'איז נוגע געווען צו אים אויכעט, זאלסטו וויסן די הלכה איז כך וכך, אויף דעם זאגט די גמרא לכאו' האט מען נישט געדארפט צוהערן בכלל. און אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, שאני הכא דהא שמואל ובית דינא קיים. ס'איז אנדערש ווען איך האב דעם בית דין פון וועם איך זאג עס איבער, זיי זענען נאך דא. אה דו challenge סט מיך? ווייסט וואס לאמיר צוזאם אריין גיין צו שמואל'ס בית דין, לאמיר עס אדורכשמועסן מיט זיי, און ממילא וויבאלד זיי זענען דא, האב איך נישט מורא אז יענער גייט זאגן א ליגנט, כ'האב נישט מורא יענער וועט אביסל פארדרייען די יוצרות, אז יענער איז דא קען איך עס דאך גיין מבאר זיין, און פאר דעם וועט ער אכטונג געבן וואס ער זאגט, און אז ער זאגט א זאך בשם איינער וואס איך קען עס נאכפרעגן, אבער איך קען עס נאכפרעגן, איך קען עס מבאר זיין, פאר דעם קען איך אננעמען זיינע ווערטער. נאר די גמרא טענה'ט מכל מקום קשיא. נאכדעם וואס מ'האט יעצט גע'פסק'נט אז די פרויען זיי זענען okay, דארף מען נאך אלץ באמת פארשטיין פארוואס. ווייל אויב גיי איך מיטן מהלך די גאנצע זאך איז געווען א פראבלעם אז על שלא קדמו אתכם בלחם ובמים, דאס הייסט, די זיידע לוט האט דאך געראטעוועט זיי, ווי איז געווען די הכרת הטוב צו כלל ישראל? אן קיין הכרת הטוב זאלסטו וויסן, אזא זאך וויל איך בכלל נישט האבן אין כלל ישראל. און פאר דעם זאלסטו וויסן על שלא קדמו אתכם בלחם ובמים בין איך נישט אינטערעסירט נישט האבן שייכות צו זיי. אבער ביז יעצט האבן אייביג פארשטאנען אז דאס איז א טענה קעגן די מענער, זיי וואלטן געדארפט ארויסקומען, די פרויען דארפן נישט ארויסקומען. אבער למעשה דואג האט געטענה'ט, אוודאי די פרויען וואלטן יא געדארפט ארויסקומען, די פרויען גייען צו די פרויען, די מענער גייען צו די מענער, so וואס דער פטור וואס מען געבט דא פאר די פרויען? אויף דעם ענטפערט די גמרא אז הכא דא אין בבל תרגמי האט מען געענטפערט אזוי, כל כבודה בת מלך פנימה. כלל ישראל איז געווען אויף אזא מדריגה, אז עכט יעדע פרוי האט פארשטאנען אז כל כבודה בת מלך פנימה. זיי האבן זיך נישט געדרייט אינדרויסן, איז אפילו די פרויען וואלטן יעצט געוואלט קומען, ווייסט וואס לאמיר אפרירן פאר די פרויען לחם און מים. מען זעט נישט קיין פרוי, מען זעט גארנישט אינדרויסן. קיינער איז נישט אינדרויסן, יעדער איז ביי זיך אין געצעלט. כל כבודה בת מלך פנימה. און פארדעם, פאר זיי איז עס נישט געווען קיין טענה, וואו ביסטו פרוי געווען, פארוואס ביסטו נישט געקומען? און זיי זאגן קוק, קיינער נישט געווען דארטן, נישט געווען וועם צו געבן. מה שאין כן די מענער, אוודאי כלל ישראל די מענער זענען געווען דארטן, פאר זיי וואלסטו נישט געגעבן, וואלסטו געדארפט געבן, האסט נישט געגעבן זאלסטו וויסן, אויף דעם קומט זיך דיר די שטראף. ובר רבא אמר, און אצלו געבט מען א ענליכע תירוץ, ואיתימא רבי יצחק אמר, קרא די תורה זאגט אונז, ויאמרו אליו איה שרה אשתך, די מלאכים האבן געזאגט צו אברהם אבינו, ווי איז שרה אשתך, ויאמר הנה באוהל, זי איז אין אוהל, דאס הייסט ווי פאסט צו זיין פאר א אידישע טאכטער, וואס איז אוודאי אינעווייניג אין אוהל, און פאר דעם איז בכלל נישט געווען קיין וואס זיי זאלן גיין עס געבן פאר די פרויען, די פרויען קיינער דרייט זיך נישט אינדרויסן, און פאר דעם זאלסטו וויסן די פרויען זיי זענען מסודר, די מענער ענק וואלטן יא געדארפט זיין, ענק זענען נישט געווען, פאר דעם זאלסטו וויסן לעולם ועד, די הכרת הטוב געפעלט, פאר דעם זאלסטו וויסן לא יבוא נישט קיין מואבי און נישט קיין עמוני. די גמרא זאגט זאלסט וויסן אין כתנאי, דאס וואס בעצם אז מען דארף פארשטיין ס'איז א שטיקל א מחלוקת תנאים, וואס די סיבה טאקע, אויף דעם זאגט די גמרא באמת איז עס א מחלוקת תנאים, ווייל עמוני ולא עמונית, מואבי ולא מואבית דברי רבי יהודה, רבי יהודה געגאנגען טאקע מיט דעם מהלך קען מדייק זיין די ווערטער פון די תורה, היות די תורה רעדט צו מיר בלשון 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 זכר, פארשטיי איך דווקא בלשון זכר נישט לשון נקבה. רבי שמעון אומר רבי שמעון זאגט ניין, על דבר שלא קדמו אתכם בלחם ובמים, דרכו של איש לקדם, מה שאין כן די פרויען נישט, פארדעם אויפן מענער זיי האט מען ארויפגעלייגט אזא איסור, אויפן פרויען האט מען נישט ארויפגעלייגט אזא איסור. דרש רבא, האט רבא געדרשנט, מאי דכתיב, וואס שטייט אין תהלים קאפיטל קטז, פיתחת למוסרו, מוסר זענען די ציגל, כדי די צוויי שטריקן וואס מען שלעפט דורך דעם א בהמה, איז אמר דוד לפני הקדוש ברוך הוא, דוד המלך האט געזאגט פארן רבונו של עולם, רבונו של עולם, שני מוסרות שהיו עלי, די צוויי רצועות וואס האבן געווען אויף מיר, וואס האבן געלעגן אויף מיר ווי א לאסט, פיתחת האבן דו זיי אוועקגענומען פון מיר, דו האסט עס געעפנט. וואס איז געווען די צוויי זאכן וואס איז געלעגן אויף מיך? דאס איז געווען רות המואביה ונעמה העמונית. רות המואביה פארשטייען מיר דאך, מיר ווייסן דאס איז געווען די באבע פון דוד, און די נעמה דאס איז געווען שלמה המלך'ס ווייב, וואס דורך דעם איז ווייטער געגאנגען די דורות, איז דורך דעם איז ווייטער געגאנגען די שלשלת פון דוד המלך. אבער למעשה איז זי געווען א עמונית, און אויף דעם זאגט דוד המלך, זאלסטו וויסן רבונו של עולם, דורך דעם וואס דו האסט טאקע מתיר געווען, דורך דעם וואס דו האסט געשריבן טאקע אין די תורה, דווקא בלשון זכר, אדער ווי דעם צווייטן מהלך, אבער על כל פנים וויבאלד דו האסט עס מתיר געווען דורך דעם פיתחת למוסרו, איך האב געקענט זיין א חלק פון כלל ישראל, מיין שלשלת פון די מלוכה האט געקענט ווייטער אנגיין, דאס איז נאר דעם זכות וואס דו האסט דאס געטון. דרש רבא, האט רבא געדרשנט, מאי דכתיב, וואס שטייט אין תהלים קאפיטל מ', רבות עשית אתה ה' אלוקי, נפלאותיך ומחשבותיך עלינו. איז לכאורה וואלט געדארפט שטיין עלי אויף מיך, רבונו של עולם די חסדים, די נפלאותיך ומחשבותיך עלי וואס דו האסט געמאכט פאר מיך. און די גמרא זאגט, עלי לא נאמר, דאס ווארט עלי שטייט נישט, אלא עלינו נאר אויף אונז, איז מלמד שהיה רחבעם יושב בחיקו של דוד, דער אייניקל פון דוד המלך, רחבעם, דער זון פון שלמה המלך, וואס ער, ווי מ'האט פריער אויסגעשמועסט, איז געווען א קינד פון נעמה העמונית, קומט אויס דיין מאמע איז אויך געווען א עמונית, און אויף דעם אמר לו, אויף דעם האט דוד געזאגט צו אים, עלי ועליך, אויף מיך דוד המלך און אויף דיך, די כאילו די רחבעם, די baby רחבעם, די קליין קינד רחבעם, נאמרו שתי מקראות הללו, אויף אונז איז געזאגט געווארן די צוויי פסוקים, אדער לא יבא עמוני ומואבי, וואס קען מען וואס דורך דעם די תורה רעדט מען בלשון זכר, פארשטיי איך דווקא לשון זכר אבער נקבה זיי זענען okay, פאר דעם מיין מאמע איז okay, רחבעם דיין מאמע איז okay, אדער דעם צווייטן פסוק וואס מ'האט פריער געזאגט אשר לא קדמו, און ממילא איז דאס נאר געווען א דזשאב פאר די מענער, די פרויען האבן נישט געהאט דעם ארבעט, נאר אויב אזוי קען זיי אריינקומען צו כלל ישראל, איז דאס האט עס געראטעוועט מיין באבע און ס'ראטעוועט אויך דיין מאמע. דרש רבא האט רבא געדרשנט, מאי דכתיב וואס שטייט אין פסוק אין תהלים אויך קאפיטל מ', אז אמרתי הנה באתי במגילת ספר, כתוב עלי, זאגט אזוי, אמר דוד, דוד המלך האט געזאגט, אני אמרתי, איך האב געמיינט בשעת מען האט מיך איינגעזאלבט און געווארן קעניג, אז עתה באתי, יעצט בין איך געקומען צו די הויכע מדריגה, איך האב עפעס achieved יעצט. ולא ידעתי, איך האב אבער נישט געוואוסט, שבמגילת ספר, אין ספר תורה פון רבונו של עולם, ס'הייסט אין די תורה פון רבונו של עולם, כתוב עלי, דער רבונו של עולם האט שוין לאנג אריינגעשריבן דארטן, ווייל התם כתיב ווי ס'שטייט דארט אין פסוק, הנמצאות. דאס הייסט ווען מ'האט געזאגט פאר לוט אנטלויף יעצט סדום גייט אונטערגיין, נעם דיין ווייב און נעם דיינע טעכטער הנמצאות, די לשון הנמצאות שטייט דארטן, און דארטן רעדט מען דאך אוודאי די צוויי טעכטער, ווער זענען געווען די צוויי טעכטער, פון דעם איז שפעטער געקומען עמון און מואב, און אזוי אויך הכא כתיב ביי אונז שטייט אויך מצאתי דוד עבדי, איי שטייט אין תהלים, ס'איז געווען בלשון רוח הקודש, מיינט תורה, דער רבונו של עולם האט געזאגט וואס צו שרייבן, איז מצאתי מצאתי, און פאר דעם זאלסטו וויסן וויבאלד דא שטייט מצאתי דוד עבדי בשמן קדשי משחתיו, און מילא דער רבונו של עולם האט שוין פון דעמאלטס געזאגט, לאמיר ארויסנעמען די צוויי מיידלעך דא, ווייל עתיד גייט ארויסקומען דוד מלך ישראל, און פאר דעם האט דער רבונו של עולם זיך שוין די תורה אליין, דער רבונו של עולם האט שוין געזאגט אויף דוד המלך, און דאס איז וואס דוד המלך דאנקט דעם רבונו של עולם. אמר עולא, זאגט עולא אמר רבי יוחנן, לאמיר דיר איבערזאגן א דין בשם רבי יוחנן, בת גר עמוני כשרה לכהונה. איך וויל דיר זאגן אזוי, אונז האבן יעצט געהאט געשמועסט א גאנצע צייט, די מאן, די עמוני, מואבי, זיי קען שוין קומען צו כלל ישראל. אה די פרוי, יא, זי אוודאי קען יא. זאגט ער יעצט אזוי, און אזוי דערווייל פארשטייען מיר די גאנצע סוגיא יעצט. איך האב דא א עמוני מיט א עמונית וואס זיי האבן חתונה געהאט צוזאמען. דאס הייסט, ביידע האבן זיך מגייר געווען, ביידע האבן צוזאמען חתונה געהאט, און יעצט בטהרה האבן זיי געהאט א קינד. איז לכאורה די קינד, וואס די קינד איז א מיידל, איז אוודאי די קינד איז א כשר'ע איד, און אוודאי דאס איז היות ס'איז דאך א מיידל, איז דא בכלל נישט וואס צו שמועסן, בכלל נישט קיין פראבלעם, די קינד קען אריינקומען צו ווערן א חלק פון כלל ישראל. אבער אויף דעם זאגט עולא יעצט בשם רבי יוחנן, וואס איז ווען איך האב יעצט בת גר עמוני, דאס הייסט זיי צוויי האבן דא געהאט א טאכטער צוזאמען, יעצט וויל איך נעמען די מיידל און זי נישט נעמען סתם צו א איד, איך וויל נעמען די מיידל זי זאל חתונה האבן צו א כהן. און אויף דעם זאגט ער יא זאלסטו וויסן כשרה לכהונה, ס'איז בסדר, א כהן מעג חתונה האבן צו אזא סארט מיידל. און לכאו' דאס זעט אויס ווי א גרויסע חידוש, און דאס איז די חידוש וואס מען ברענגט דא בשם רבי יוחנן. אבער אמר ליה רבא בר עולא לעולא, זאגט רבא בר עולא צו עולא, כמאן, איך וויל פארשטיין דא דעם חידוש וואס דו ברענגסט מיר דא, ווי וועמען גייט דער חידוש, לאמיר אביסל אריינקלערן אין דעם. ווייל אי כרבי יהודה, אויב די גאנצע טיטל איז דא ווי רבי יהודה, האמר, ער האט דאך געזאגט, און דאס איז באמת שוין געווען א גמרא וואס אונז האבן שוין געלערנט פריער דף נ ז האבן מיר שוין גערעדט וועגן דעם, אז שיטת רבי יהודה איז אז בת גר זכר כבת חלל זכר. די מינוט וואס א גר צדק, נישט חילוק ווער זיין פרוי איז, צו זי איז א אידענע, צו זי איז אויך א גיורת, מאכט נישט אויס, אויב די טאטע איז א גר צדק, זאלסטו וויסן דאס קינד איז א חלל. און אויב די, הייסט נישט אז די קינד איז א חלל, נאר די דין האט, די קינד האט א דין אזוי ווי א חלל. און אויב אזוי די קינד קען נישט חתונה האבן צו א כהן. און אז דו רבי יוחנן זאגסט מיר דא זאלסטו וויסן, איך האב דא א עמוני מיט עמונית וואס זיי האבן חתונה געהאט צוזאמען, זיי האבן געהאט א טאכטער, די טאכטער קען חתונה האבן צו א כהן, קען דאס אוודאי נישט גיין כפי שיטת רבי יהודה, וואס ער האט זיכער געהאלטן די קינד קען נישט חתונה האבן צו א כהן. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, דאס קען זיכער נישט זיין דעם דין. נאר ווי כרבי יוסי, ווילסטו זאגן אז ס'גייט כשיטת רבי יוסי, דעמאלטס האב איך א אנדערע פראבלעם, פשיטא, אוודאי רבי יוסי וועט מסכים זיין צו דעם, אבער איך דארף נישט האבן די הייליגע רבי יוחנן זאל מיר דאס מחדש זיין, ער זאל מיר דאס פסק'נען. ווייל ס'איז פשוט. פארוואס? ווייל הא אמר, רבי יוסי האט דאך געהאלטן, אף גר שנשא גיורת, בתו כשרה לכהונה. ווען איך זאל האבן צוויי גוים, ביידע האבן זיך מגייר געווען, די קינד וואס קומט יעצט ארויס, איז א כשר קינד און קען חתונה האבן צו א כהן. און אויב אזוי דא אויך, דא האסטו די זעלבע מעשה. גראדע זענען זיי אויך עמונים, אבער וועם גייט עס אן? עמונית איז anyways מותר, און אויב אזוי קומט אן די נעקסטע דור וואלט געדארפט זיין מותר, און לפי רבי יוסי וואס איז די גרויסע חידוש אין דעם? so לפי רבי יהודה קלאפט עס נישט, לפי רבי יוסי איז דאס פשוט. וכי תימא וועסטו וועלן טענה'ן ניין בהנך ד בהנך דראויין לבוא בקהל, דו ווייסט ווען רבי יוסי האט געזאגט טאקע די קינדער פון גרים זענען כשר'ע קינדער, דאס איז דווקא ווען זיי זענען פשוט'ע נארמאלע מענטשן, דאס הייסט זיי זענען געווען גוים אבער נישט פון די ז' אומות, דאס הייסט נישט פון דעם וואס איז דא א איסור אויף זיי, הייסט נישט ז' אומות, sorry, נישט נישט פון עמון און מואב, און אויב אזוי, די איינציגסטע פראבלעם איז זיי זענען געווען גוים, אויב אזוי האבן זיך מגייר געווען אוודאי זאגט ער זאלסטו וויסן יא די קינדער זענען כשר, קינדער קענען חתונה האבן צו אידן. אבל האי, אבער דא אז איך האב קינדער פון עמוני, דאין ראויין לבוא בקהל, וואס דא האב איך א טאטע וואס ער קען דאך נישט אריין קומען צו ווערן א חלק פון כלל ישראל, איז לא, קען איך דיר זאגן זאלסטו וויסן אז רבי יוסי העט נישט מסכים זיין, און אפשר דאס איז די חידוש פון רבי יוחנן. דאס הייסט, רבי יוחנן זאגט כ'ווייס רבי יוסי האלט ער איז מיקל, קינדער פון גרים זענען כשר'ע אידן קענען חתונה האבן צו כהנים. דאס קען אבער נאר זיין ווען פשוט צוויי רעגולער גוים זענען געווארן אידן, דעמאלס זאלסטו וויסן, אבער אויב די טאטע דא איז א עמוני, אפשר דאס ערגער, און דעמאלס די קינד קען נישט חתונה האבן צו א כהן. און אויף דעם זאגט רבי יוחנן זאלסטו וויסן אז יא. און אויף דעם טענה'ט די גמרא ח, אבער מנא ליה. אויב טענה'סטו מיר דאס איז טאקע די געדאנק דא, מוזטו מיר אויפווייזן פון עפעס א פלאץ אז ס'איז דא ערגעץ א סברה צו זאגן, דער מואבי, דער עמוני וואס איז אסור לבוא בקהל, זיין קינד וואס קומט ארויס איז עפעס אנדערש ווי א נארמאלע גר. ווי זע איך אזא סארט זאך? ווייל אויב זע איך אזא סארט זאך, פארשטיי איך, איך וואלט געהאט א הוה אמינא, יא, ס'איז עפעס אנדערש ווי א נארמאלע גר, און אויב אזוי, יא, מוז מען זאגן א עקסטערע דין, זיי קענען חתונה האבן צו א כהן. אבער אויב זע איך נישט דא עפעס א געוויסע מעלה צו דעם, אויב אזוי וואס די הוה אמינא זאל נישט קענען חתונה האבן צו א גר, צו א כהן, וואס וואס איז דאס אנדערש ווי א נארמאלע גר? און אויף דעם וועט די גמרא זאגן, דיליף מכהן גדול באלמנה. לאמיר דא מאכן א שטיקל אזא מה מצינו, לאמיר אביסל אויפבויען דא. ער זאגט אזוי, דיליף מכהן גדול באלמנה. דו זעסט דאך ווען א כהן גדול זאל חתונה האבן מיט א אלמנה, דעמאלס דאס קינד וואס קומט ארויס, דאס קינד איז א קינד וואס איז אסור צו חתונה האבן מיט א כהן. וויל איך דיר זאגן די זעלבע זאך דא אויכעט, ווען איך האב דא די עמוני האט חתונה צו עמונית, דאס קינד וואס קומט ארויס קען נישט חתונה האבן צו א כהן. האט די גמרא געזאגט וואס איז די צושטעל, מה לכהן גדול באלמנה שכן ביאתו בעבירה, דארט ווען די כהן גדול האט חתונה מיט א אלמנה, ס'איז א גראבע איסור דאס צו טון, און פארדעם פארשטיי איך דאס קינד קומט ארויס, okay דו האסט א קינד וואס קען נישט חתונה האבן צו א כהן. די גרים דא, גראדע זענען זיי עמונית, אבער זיי צוזאמען מעגן דאך חתונה האבן. און אויב אזוי איז בכלל נישטא קיין קלער אין דעם. אויב דא איז נישט געווען קיין קלער, האבן זיי גארנישט פאלש געמאכט, אויב אזוי פארוואס זאל איך זאגן דאס קינד איז א אסור'דיגע קינד? וועגן די כהן גדול, וואס פאר שייכות האט עס? אויף דעם זאגט גמרא יא ביסט גערעכט טאקע, אבער חלל יוכיח. לאמיר דיר צולייגן נאך א שלב. ווען איך האב א חלל, דאס הייסט, די טאטע מאמע האבן דא געטון א עוולה, לאמיר זאגן א כהן האט חתונה געהאט צו גיורת, האבן ווייטער נישט געמעגט, דאס קינד וואס קומט אויס איז א חלל. דער קינד חלל וועט זיך חתונה האבן צו א ישראל, געזונטהייט, זי וועט חתונה האבן צו ישראלית, יא זי קען עס טון געזונטערהייט. אבער זאלסטו וויסן, אוודאי, די קינד וואס קומט יעצט ארויס, דאס קינד קען נישט גיין חתונה האבן צו א כהן. און אויף דעם זאג איך דיר, מה לחלל שכן יצירתו ב, און ממילא קומט אויס אז דא האסטו א couple וואס האבן חתונה געהאט, דאס הייסט, דו האסט א אישה ישראלית וואס האט חתונה געהאט צו א חלל, וואס נישט דא געווען קיין שום עוולה נישט, אזוי ווי די עמוני האט חתונה געהאט צו די עמונית, נישט געווען קיין שום עוולה נישט, און דו זעסט דאך טאקע דא אויכעט אז די קינד וואס קומט ארויס, דאס קינד איז א קינד וואס קען נישט חתונה האבן צו א כהן. טאטע איז א חלל, די מאמע איז ישראלית, אבער ניין דאס קינד קען נישט חתונה האבן, האבן זיי געטון א עבירה צוזאמען? ניין. אין אנדערע ווערטער, איך זע אפילו ווען מ'מאכט נישט קיין עבירה, די תוצאה קען אמאל זיין א קינד וואס קען נישט חתונה האבן צו א כהן. אבער טענה'ט די גמרא ווייטער וואס איז צוגלייך צו אונזערע גרות מעשה, ומה לחלל שכן יצירתו בעבירה, וויאזוי איז יענער געווארן א חלל? ווייל מ'דא די טאטע מאמע זיינע האבן געמאכט א עבירה, ווי מ'האט שוין געשמועסט, א כהן הדיוט האט חתונה געהאט לאמיר זאגן צו א גרושה, דא די עמונים מיט מואבית, די עמונית, עמונים מיט עמונית, ווען זיי האבן חתונה געהאט צוזאמען אלס גרים, זיי האבן גארנישט פאלש געטון. אויף דעם זאגט די גמרא, אה, כהן גדול יוכיח. דאס הייסט, א כהן גדול אויך, דו זעסט דאס קינד וואס קען שפעטער נישט חתונה האבן צום כהן, די טאטע מאמע, דארט איז גארנישט פאלש געווען, דאס הייסט כהן גדול יוכיח, דער כהן גדול אליינס, ער האט געטון א עוולה, אבער דער כהן גדול ווי איז ער אנגעקומען דא, נישט ווייל זיין טאטע מאמע האבן געטון עפעס א טעות, דער חלל איז טאקע דא אנגעקומען אויפן וועלט, פארוואס ווייל זיין טאטע מאמע האבן געמאכט עפעס פאלש, אבער דער כהן גדול זעסט האט נישט געמאכט עפעס פאלש, און נאך אלץ דאס קינד יעצט איז א קינד וואס קען נישט חתונה האבן צו א כהן. וחזר הדין, פארדעם קען איך עס נעמען צוזאמען, איך קען עס צוזאמבינדן, ער זאגט אזוי, לא ראי זה כראי זה, די מעשה פון אלמנה לכהן גדול איז נישט ענליך צו די מעשה פונעם חלל. די מעשה פון כהן גדול האט א חסרון צו זיך, אז דער כהן גדול ווען ער וואוינט מיט די סארט אלמנה, איז עס טאקע זיי וואוינען צוזאמען באיסור, און דו זעסט דאס קינד איז וואס קומט ארויס איז טאקע א קינד וואס קען נישט חתונה האבן צו א כהן, אבער דער כהן אליינס ער איז א מותר'דיגער מענטש, דאס הייסט דער כהן גדול אליינס ער איז נישט אנגעקומען דא ווייל זיין טאטע מאמע האבן געמאכט עפעס פאלש. און פארקערט קען איך דיר זאגן, ולא ראי זה כראי זה, איך קען דיר זאגן דער חלל וואס האט חתונה געהאט צו ישראלית, ער אליינס האט גארנישט פאלש געטון ווען ער האט חתונה געהאט, יא איך ווייס זיין טאטע האט, אבער ער אליינס האט גארנישט פאלש געטון, מה שאין כן אלמנה לכהן גדול, וואס טאקע זיי צוויי האבן יא עפעס פאלש געטון ווען זיי האבן חתונה געהאט. אין אנדערע ווערטער, יעדער איינער האט א מעלה איבער די אנדערע וואס די אנדערע האט נישט און יעדער האט א חסרון פון די אנדערע וואס די אנדערע האט נישט. די אלמנה צום כהן גדול האט א מעלה אז די העכערע דור דארטן גארנישט געווען פאלש, אבער דאך פון די אנדערע זייט די כהן גדול מיט אלמנה זיי האבן געטון אן עוולה. מה שאין כן פון די אנדערע זייט ווען איך האב דא די חלל וואס האט חתונה געהאט צו א בת ישראל, זיי צוויי האבן גארנישט פאלש געמאכט אבער די דור העכער האט עפעס פאלש געמאכט. אין ביידע פעלער זעהסטו די תוצאה צום סוף איז, איך האב דא א חלל. הצד השווה שבהן, שאינו ברוב קהל, אז ס'איז נישט ברוב קהל, ס'הייסט יעדער האט זיך א single איסור, ער האט א שטיקל א פראבלעם, פארוואס ווייל דא האב איך א כהן צוזאמגעלייגט מיט אלמנה, דא האסטו א פראבלעם ווייל די זיידע דא עפעס פאלש געמאכט ס'איז געווען א כהן וואס האט חתונה געהאט צו א גרושה, ובתו פסולה תוצאה איז אז bottom line אז ס'איז דא דארטן א טאכטער וואס איז פסולה לכהונה, וויל איך דיר זאגן די זעלבע זאך אף כאן, זאלסטו וויסן דא אויכעט ווען איך האב דא די גר עמונית, וואס זיי וואוינען צוזאמען, שאינו ברוב קהל, דאס איז א געוויסע איסור וואס זיי האבן, וואס זיי קענען נישט חתונה האבן צו ברוב קהל, און אויב אזוי די תוצאה וואלט געדארפט זיין אז די בתו פסולה, אז די בתו איז טאקע פסול, און פון דעם זעהסטו דורך די צד השווה קען איך עס טאקע אויפבויען אויף אזא סארט וועג, און זאגן זאלסטו וויסן, ווען די גר גייט חתונה האבן צו עמונית, דאס קינד אליינס דא קומט אויס א איסור. האבן זיי צוויי געמאכט א איסור? ניין. אבער טאקע ערגעץ העכער איז דא א איסור. און אויב אזוי, ווייטער ווי מ'האט יעצט געזאגט, ברוב קהל זענען זיי אסור, אויב אזוי לכאורה יעדעס מאל ווען איך האב רוב קהל איז אסור, איז די תוצאה אז דאס קינד איז א קינד וואס קען נישט חתונה האבן צו א כהן. און אויף דעם אפשר קומט זאגן רבי יוחנן זאלסטו וויסן ניין ניין ניין, קא משמע לן ס'איז אלעס פיין און וואויל, מעג יא חתונה האבן צו א כהן. און אויב אזוי יעצט פארשטיי איך שוין פארוואס ס'איז דא א חידוש. אויף דעם די גמרא פרעגט עס גלייך אפ, די גמרא זאגט, מה להצד השווה שבהן, שכן יש בהן צד עבירה. דא אין די מעשה סיי ביי די כהן גדול וואס האט חתונה געהאט צו די אלמנה, אדער סיי צו די חלל וואס האט חתונה געהאט צו א בת ישראל, אין ביידע פעלער איז דא ערגעץ אן עבירה געשען. די כהן גדול זיין עבירה איז אז ער האט חתונה געהאט מיט די אלמנה, ביי די כהן חלל וואס האט חתונה געהאט צו די ישראל, די עוולה איז געווען אז זיין טאטע, ווי איז ער געווארן א חלל, אה ווייל מען האט דא געטון עפעס א עבירה. ווען די גר עמוני גייט יעצט חתונה האבן צו די עמונית, נישט קיין שום עוולה דא נישט געשען, ס'איז הונדערט פראצענט כשר וישר. אויב אזוי קען איך מחלק זיין. ווען איך האב עפעס א שטיקל עוולה ערגעץ, הער איך יא, די תוצאה איז, ס'קען אמאל זיין די קינד קען נישט חתונה האבן צו א כהן. אבער אין אונזערע פאל וואס מ'האט גארנישט פאלש געטון, לכאורה איז נישטא קיין סיבה צו זאגן אז דאס קינד וואס קומט ארויס איז א קינד וואס איז אסור. און אויב אזוי דארף איך יעצט קומען רבי יוחנן זאגן, איי ניין ס'איז מותר. און ממילא קומען דא צוריק ווי מ'האט אנגעהויבן, עולא זאגט בשם רבי יוחנן, בת גר עמוני איז כשרה לכהונה. לכאורה וואס איז די גרויסע חידוש פארוואס וואלט איך געמיינט אז נישט, און אויף דעם דארף איך האבן שיטת רבי יוחנן, אז זאלסטו וויסן ס'איז נישט דא קיין פראבלעם ס'איז אלעס פיין, ס'הייסט דו מעגסט יא חתונה האבן צו א כהן. וועלכע מעשה? ווי מ'האט יעצט מסביר געווען? דאס קען נישט זיין די מעשה. און פון דעם גייט די גמרא ווייטער, גמרא זאגט אה ווייסט וואס, לאמיר איבערטוישן די גאנצע מעשה, דאס וועלן מיר לאזן פאר די קומענדיגע שיעור.